En la vida siempre hay alguien que te va a criticar, que dice ser el mejor, que se pinta de imparable. Por eso nunca pierdo mi esencia, nunca pierdo mi identidad por aparentar algo que no soy. Porque a la hora de la verdad, solo mis hechos demuestran mi éxito. Mis hechos valen más que 1000 palabras. A diferencia de muchos que roncan y no hacen nada. Okay. Mira, papi, aquí los muchachos del corillo de MAR Performance le queremos dar un saludito a la gente de Negre, el corillito de él, que nosotros vinimos aquí a correr hoy. El sábado pasado roncaron con la bobita nitrosa, hoy traímos el guasón. ¿Dónde están ellos? Nosotros traímos los chavos, 7.2 a 93 millas, la que hay a pulmón. Cuando quieran correr, nos buscan. ¡Tiratero! Y te voy a decir algo, Negre, como quiera te quiero. Why so serious?